Amma haindá báñgiyeré, haindá báñgiyeré, maye hoódde noó. Tuáñra gúm de tak, maa baf de gúm giyói, haindá de báñgi aiccé, fua tinúa duñr diyé, ar hodin accíl de. Itará mori giyé de abar, haindá báñgiyeré. Ontú thanki asé, thankir ottú fañrí lami aigiyói. Lami onor dure gór diyan ek cetto óigiyói, baade manúic, ek góror maincór bútore háñtzon basai faijjé, ar tinzon ki óigiyói, miçir bútore góli giyói, onor homital hosto bisto gorí nelaiyóre añára, Allaye añáráre binná aní dahái, ammá de ehón mottor bútore gólai asé, ehón uzu tinúa. Haindá báñgi gele osombo dhola, ar haindá mari more de dikiyóre dhola de. Beci nirafottar zaga douru, ar tebila ar haindá no deki Bormar mazé. Ede haindá de mura bútore ar zindigi beci maçá loi zargói, maincór haindá. Beci ocanti lage, añára to hondilla dor lage, óile faik, fizarar bútore zodi faik uggúa bañdile hon laibo batti, uri uri hádde eçe, añára to endilla dor lage. Kiyólla hoile muraddi mane haindá báñgi aibó buli, far báñgi aibó buli, gór báñgi aibó buli, yián olla dor lage diyéri. Aró endilla tinno kom yián asé naki, uñá kailla hákim fara giyé duwa uwa, dui lombor mazé, héttu uggúa mori giyé goi. Tó endilla haindá báñgi aiyóre, wal báñgi aiyóre. Hícca mazé mane zor tuanor zoriya báñgiyóre fori zargói de, báñgiyóre hé durot dafai mori zargói. Gúmot táki, gúm loiyóre mora loi fán hoódde no né. Íkka mazé zargói de ri. Zor aiyé, far norom ói giyói, tarfore haindá aiyóre báñgi giyói. Te ere bacca mori giyói, manúic mara giyé, tinzon mara giyé, aró sairzon de asé gáil óiye, hótor óiye. Óiye de zor, bicti beci ónor zoriya mani faní goille gorom, faní gorom, haindá meçi norom ói giyói. Mani gúmot accíl, maincé hoói no fare. Yián to gór báñgi giyói. Ítara to ehón meçir bútore góilloi, tarfore ekta gas báñgi accíl, féliyóre ekta inor tole foriyóre saf gorer mane. Eçé añár fúr de, fúr zamai fúr, añár fútu bái. Total tinzon mori giyói to. Ítara añár fútu bái cóñço gua dite hoiyé de, amma haindá báñgiyeré, haindá báñgiyeré, maye hoódde noó. Tuáñra gúm de tak, maa baf de gúm giyói, haindá de báñgi aiccé, fua tinúa duñr diyé, ar hodin accíl de. Ehón tar fua dhoóñr gua fonná foré. Tarfor maijjá sáde eçé fonná foré de, duwa si bole foré re. Tar góror mazé fuain fañszon sózon asé. Ítar fua dhoóñr gua, tarfor maijjá gua, tarfor yar cóñço gua. Ítar tinzon fua zibá maror accíl, gura gua no more. Zibá matá tatá façi giyé de, MSF ot niki bare. MSF ottu dabai tabai gorí ar ebe gom óiye. Tar fua uggúa mori giyé, maa baf duizon mori giyé. Beci dile dor lage, eçé haindár mazé añára tái no fari. Nise zaga mazé dile bála óito añáráre. Ehón añára to nirafotta sair, ehón añára, ehón ze zagar mazé accílam, hé zagattu aiccí, e zagattu loriyóre añárar zaga mazé zaibálla, ehón to zaibálla añárattu híyan mone hoó diri. Añára to ehón hána faní kessú gan uzurar. Ze zagattu se zagat gile añára sefot tákon de añára dilor mazé híyan añárattu hobor no óiye goi. Te añára híyan nirafotta híyan sair diri. Ó, zor dile to tension beci bari zargoi, ehón añárattu somosya. Somosya mane ki, añárattu ehón dor bole hoile bútore añárattu ehón foran nai fán ói giyé de loi obazi. Añárattu beci ocanti lage, tinzon manúic mori giyé, ek górottu, ek femilittu hoile beci ocanti lage. Añárar Rohingya hísabe añárattu ekka saito foijje, mane ekka tarare ekka help gorí fari ni, yián ekka modot goríbar lage buli aiccí añára. Ocanti to kol lage, ocanti lage de, iba añárar koum ókkol duniyaittú fúrai zargoi de no, iba to ehón Allar ttu mittu. Añára saáde mane ki mura zaga tinara ekka nirafotta mikká ma fuainna mikká ma zaga, héndilla óile ekka añáralla bála óibo, cúbida óibo, yián hoitó saidde. Nirafotta diyar óile, nirafotta sitin moidan asé, haindár báñgi óile, haindár báñgi óile zaga tindilla zaga za uribo. Sitin moidan. Añára fuainna nirafotta zaga, gom zaga sai. Añára far táite no sai, fuainna zaga táite sai, bil zaga táite sai. Bil zaga óile ekka mone gor bicti óile manúic basi fare. Far óile mone gor lami no fare, rasta nai, gór beci, rasta nai, gán nai, te yián olla manúic ki gorí no fare, basi no fare.